Ha? O, picture kayo ni Monkey. O, go. Punta na dun. Please do not sit on my back. O, go na, go. Jack, o, go. Tapat na dito. Excuse me po. O, go. Look here na. O, look here na. Smile. O, tingin dito. Jack. Jack. Jack, oh. Jack. Smile. 1, 2, 3, smile. Daddy mo yan? Nak, daddy mo yan? Daddy? Hindi. Tignan mo, kamukha ni daddy. Kamukha ni daddy? Ha? Ha? O, tara na. Baby monkey, oh. Oh, baby monkey. Doon tayo. Baby monkey. Oh, wow! I'll go na. Ay, do not run. I'll go na. Okay, thank you. I'll go na, go. Oh, wow, dito, dito. Nak, dito kayo, oh. Wow. Nak, don't run. Ah, sige, doon na. Pasok na tayo. Malapit. Jack, Jack. Jack. Smile. Picture. Tara dun. Madali. Nak, dito ka, oh. Ayan, dyan. Nak, dun ka, dun. Oh, go na, go. Napunta na doon. Ikaw na lang. Mamaya ka. Go, go. Wow. Okay. Picture. Pwede. Go. Go na. Go, punta na doon. Go. Doon sa butterfly. Doon na doon. Para picture. Oh, sa Jack, dito. Nakawakan mo nga si, ayan. Oh, go. Line up. Asan mo? Hindi, dito lang, dito. Oh, dito. Okay. Hawak mo. Jack. Doon. Nakit ko mag-ano ka doon. Picture ang kita. Sa wings. Wag na nga anak. Gusto mo ba magpa-picture doon? Picture. Excuse me.
Maraming nagpipicture. Jack, ako lang kita pero good boy ka ha. Jack, smile. Smile. Ayan, dito tayo. Dito. Nak. Dito. Gusto rin. Excuse me. Nagsaswimming din. Erika, kunwari naglalakad. Jake! Don't run. Nakuha na ka na pipicturean kita. Ha? Oo, dali na. Dito. Nak, doon tayo. Go. Malabo wait lang. Fireworks. Wala pang tao kanina, oh. Ayaw nga no. Diba, no? Kami lang kanina, oh. Oo nga no. Kaya nung aalis sa group 1, sabi ko, mamaya dito muna tayo, Buji. Nawala na sila. Nasaan na? Ay, tawag ka na. Sige. Oh. Ay, ang ganda. Glow in the dark. Gio, di malikot. Jeff. Wait lang. Picture muna dito, picture. Excuse me. Ay, dito. Oh, go. Go na. Hindi ko nakikita. Check. Go, picture. Hindi kita, madilim. Yung ipin. Kaya may ipin. Sige nga, dito. Yung labi mo, Ano? kulay orange. Smile. Wala. Ako nga. No. Eh, wala na dyan. Dito ka. Tignan mo, oh. Go. Go. Labo. Pero pag gagaya naka, wala, oh. Oh? Nag-enjoy sila. Napunta kayo doon, oh. Madilim, di kita. Pag-pinakit dito. Ayun na si Yare. Oh, dance!
Dance na, dance. Go. Go, dance. Erika, dito. Dance ka, Erika. Oh, go, dance. Jack, dance. Jack, dance. Oh, G, dance. Anak, picture tayo. Dali. Kami punta mo kayo. Sige na. G, doon oh, doon. Erika, Erika, doon. Erika. Erika. Erika, doon oh. Oh, dance. Oh, go. Ayaw niya. Oh, dance. Ayaw mo na mag-dance. Jack, Jack, smile. Jack, tingin dito. Jack. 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 Jack, alit lang po. Dali, Jack, dito ka. Jack. Punta ka doon. Dito. Ayan, dito. Upo ka dyan. Ayan, dyan ka lang. Jake, may kulit. May hagdan. Mahulog ka. Go, kaya mo yan. Kaya mo yan, go. Pasot na. Ay, nak, yung jacket mo, oo. Erika, jacket mo. Tapos na? Anak, go, mauna ka. Oh, go, dito, dito. Doon na. Go, punta ka na sa bus mo. Susunod ako. Dali na. Dali na. Alin? Unahan. Anak, side. Side. Sanay na hindi ako kasha. Ito number, 1. Oh, ito yung 3, oh. 3, oh. Picture kaya, picture. Erika, huwag mo takpan yung ano. Huwag mo takpan yung banner. Dito ka sa gilid. Sa may door, malapit. Door! Oh, go na. Sakay ka na. Oh, sakay na. Sakay na. Oh, saan? Nandiyan na ba sila, nak? Ay, magkasama yata. Hindi, nandiyan na. Opo ka na. Sit down ka na. Hindi naman, hindi ko mga bus driver. Oo ka na. Ayun, nasa likod mo na. Dali. Bye-bye. Okay. Love you.
Ano? Okay na, okay na. Wait. Hindi kita si Erica. Jack. Monkey ka ba? Monkey ka? Monkey? Jack, monkey ka ba? Makulihan ka ba? Opo, good. O, go na, go na. Actually, i-change pa yun eh. Go na. Naku. Hello. Hello po. Halika na. Nasya-shy. Go na. Go na. Ano? Pasabay pa. Nak, no! Go! Hi! Hi! Diyan ka lang? Love mo yan? Love mo? Ayan na. Hi! No! No, hindi yan toy. Display lang yun. Doon kaya doon ah. Oh, dali na mag... Ay, nako, gasoline station, oh. Ay, sorry. Bye! Jack, punta ka na doon. Go inside na doon. Go inside. Jack! O, doon kayo sa ano? Police station yun eh, Jack. Police station yun, no? O, pasok ka sa police station. Go!
doon ka na sa loob. Doon ka doon. Ako. Dito. Ay, andyan ka. Jake, punta ka na doon. Ay, mali. Ano ba ito? Punta na. Hindi ako pwede sa loob na. Go na. Hindi mo kasama yung mami mo? Nakakapagod ako. Ha? Ay. Ay, nakbad yun. Hindi pwede yun. No. Nothing. Asa na Kuya Buji? Asa Kuya Buji? Wala na si Kuya Buji dyan. Ikaw na lang mag-isa. Tara na. Oh, sorry. G! Oh, sis na. Mag-sis na. Mag-sis ka na. Go. Good job ba yung pag-shoes mo, ha? Good job yan. Hindi. Dito yung sa kabila, dito. Go, malaki pala. Ito, dito to. Go. Go na, set mo na. Parang gutom na. Oh. Ayan, crab, anak. Oh. Crab yun. Ay, sorry. Paano yan? Ayan. Isa mo dyan, G. Jack.
Tommy hit. Saan si Jerry? Hi! Nakahit ka dun, oh. Tawag na tayo, Jack. Jack, dito na tawag dyan. Jack! Jack! Hindi, police station yan eh. Papalabis mo ko muna. Mo, may tinitake out na naman nila. Jake, bawal yan. Hindi sa'yo yan. Put it back dyan. Put it back na, not yours. Put it back. Doon. Eric! Ito mo, oh. Eric! Jake. Jake, pasok ka dito. Wow. Nice. Picture, Jeric. Jack, tingin dito. Smile. Oh, Jack, smile. Tingin na dito. Jack. Oh, smile. Ganyan. Oh, smile. Oh, smile. 1, 2, 3, smile. One more. Jeric. Jack. 1, 2, 3, smile. Look here. Oh, look. Come here na. Oh. G, put it back. Put it back. Not yours, put it back. Bye-bye. Put it back na. Hindi sa'yo na. Hindi mahuling ka ng card. Sige. Ay, bye-bye na. Bye-bye. Yung anak mo. Jack! Bye-bye! Hindi yan, not yours. Put it back. Not yours. Put it back yan. Hindi na yan sa'yo. Huling ka ng guard. Sige. Okay, forward na po tayo. Next station. Pasuyin na po yung nasa loob po ng Dream Hotel. Proceed na po tayo sa ating next station po. Again po, bus number 1, 2, 3, and 5. Proceed na po tayo sa ating next station. And the walking house, schools, and other services. Yan ang gusto ko. Pag gusto mo pala magkayak sila dito, papupuntahin mo. Maganda dito. Malaki pala eh. Oo. And other business is one of the most important of all business in the world. Hi. Wala water. Hi, Jerry.
picture ulit. Erika! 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 Picture ulit dito. Para kita yung ano, wall. Ayan. Diyan ka lang, 1, 2, 3, smile. Smile ka lang, 1, 2, 3, smile. Ganun ka na. Sa ka ba? 1, 2, 3, smile. Ay, okay na. Go. Ay, hindi. Diyan ka. Diyan. Okay. Ayan, ganyan ka lang. 1, 2, 3, smile. Go. Okay na. Oo. Ay, si Santa. Buji! Oh, Erika. Hawak na kay Mami. Doon kayo, oh. Erika, doon na. Dali picture. That's mine. Okay. That's mine. Okay na. O, tara dito. G. Diyan ka. Wow! Nak, gusto mo ganito yung room mo? Ay! Oh, go na, go. Go kaya. Hi! Erika, Erika! Erika! Smile! Smile na. Smile. Okay. Hi. Wala na yung wala na. Madulas. Ano? Ay, nak, doon tayo. O, doon. Pasok po. Upo ka muna doon, o. Yan, o. Erika, doon sa Alice in Wonderland. Tumapat ka kay Alice. Dito ka lang, nak, o. Erika, dito ka. Lapit. Lapit pa. Lapit. Smile. Ay, wala na. Okay na. O, dito tayo. Nasa si Daddy. Ay, si Daddy. Mami, tingnan mo yan, oh. Dito may pa- Ay, nak, doon ka sa loob. O, sige, sakit. Ayan. Ay, okay yan. Smile. Taas mo yung paa mo, Erika. Taas mo. Ayan, ganyan. Smile. Excuse me. Ay, mali. Erika, si Buji naman. Buji, alis dyan. Buji, ikaw na, ikaw. Buji, ikaw muna. Ay, wait lang ha. Buji. O, sige, nak, wait lang. O, ikaw na next. O, taas mo yung paa mo. Taas mo. Erika, Buji, yung ulo mo yung may pakpak. O, go na, smile. Madilim. Ay, okay na, nak. Halika na. Okay na.
ka dito, oh, sa L. Mamaya, mamaya. Mamaya, mamaya. Jack, mamaya po ka doon sa letter L, ha? Picture ko kayo doon sa may love. Ayun, nag kayo sa may love. Ah, lang para ano, screenshot ko na lang. Thank you. And Ah, ganyan. Thank you. Tapos anong bibinda din? Anak, ganyan na. Screenshot. Video yan.